Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 377. Vahepeal olid jaanid, nädalaga on päris palju juhtunud. Päris raske nädal on olnud. Päris raske nädal on olnud mitmes mõttes igal pool maailmas. Mm-hmm. Ja. Aga ma ei oskagi kuskilt pihta hakata seega. Alustame kommentaaridest, see on kõige lihtsam tõenäoliselt, jah. Mm-hmm. Ja kui ise ei oska pihta hakata, siis sa lased teiste pihta hakata. Ja, siis... alati on kuskil see, oi Jeesus, alati on kuskil see õlekõrs. Jah. Ja milleks on kommentaarid. YouTube'is Halkooniks soovis meile ilusat jaani. Ütles, et sööge jooge mõistuse piiris, ärge väga kauaks lõkkes jääge, kõike seda sai tehtud, aitäh. Lisaks kift lahendus on näidata räägitavat mängu tagataustal. 5 plus annab palju juurde ja lisab professionaalset touchi. Mm-hmm. Ma ikka tahaks vinguda värvikorrektsiooniga, aga ma saan aru, et meie puudujääk on see, et mina teen seda. Et me ei saa sulle seda projekti ette valmistada, kuna sa oled natukene, ütleme niimoodi, et siis ootad oma aega või? Ja see oli mürin väljas. See vist oli mürin väljas. Mulle hetkel koduaknast oli näha, et ta lõi välku. Sa tahad öelda kohvikuaknast? Kohviku. Allan on kolinud kohvikus vahepeal. Täna ma ei saa räägitavast mängust pilti panna, sest see läheb vastuollu kõikide asjadega. Kõikide heade tavadega. Ja. Aga ühesõnaga, kus ma tahtsin jõuda, oli see, et me ükskord oleme hetkes, kus me kasutame samu Adobe versioone, mis siis tähendab seda, et ma saan selle projekti kenest ette valmistada ja värvikorrektsioonide lõikemistööd sinu eest ära teha. No näed, siis põhimõtteliselt saade valmib juba poole tööd. Vahepeal sega nõues hakkas padukat sadama. No me näeme aknast ju taustane. Ei näe, see näeks juba. Tükk aega juba. See on nii pika vinnaga, lihtsalt läheb aega. Mul hea meel, et meil on rattaga. Jah, palju õnne kõigile, kes kuulud ainult audio versiooni. Liigume edasi Discordi, Fimt Conte kirjutas mitu kommentaari, et puhastada backlogi vanadest saadetest, mis tal kuulemata olid. No Man's Sky hetkel 27.50, Summer Sale'i raames tiimis. Andrile siis infoks Grey Market on umbes 15 euro kandis. Samas ma ei ole kindel, kas ma isegi nüüd tahaks selle mängu eest raha maksta, nii palju kui ma musta lippuval proovinud olen iga patch. Lisaks veel ka viimasest saatest pakki automaati otsa saates tahab posti.fi kalkreips Itella nime, e-posti ja telefoninumbrit, aga reaalselt nime kudagi ei kontrollita. Üks ostja tahtis pakki automaati saada asja eelmine aasta ilmselgelt fake nime peale. Telefoninumber e-posti saab ka lambik anda või enda oma panna, sest vähemalt saatjana ta näitas mulle ka saaja locker koodi, kui ma õigesti mäletan, mille saaks saajale muu vahendega edastada. Et teoorias saab somewhat anonyümselt saata küll. Eestis mina ei tea, et ta kuvaks saatjale koodi, uksekoodi. Mm-hmm. Vähemalt nii palju, kui mina olen saatnud, oled seda kunagi kuvand. Ei tea, et oleks. Mist jah? Aga ju siis Põhjamaal toimuvad asjad teist moodi. Soomlased kõik nii kui nii vaata oma vahel sugulased. Yeah. Kõik teavad. Üks kõik sa võid nii anonyümseks üritada jääda, kui tahad, siis keegi saab jälile. Mm-hmm. Exartain kirjutas Discordis, seda protseduuriliselt genereeritud maailma meetodit, mida Starfieldis kasutatakse, oli juba Skyrimis kasutatud ning vähemalt arendajate jutu järgi töötab see väga hästi ja on hea, seega ma väga ei muretseks, et need 1000 planeeti on tühjad. Osad planeedid peavad olema tühjad, ma ei viitsiks igal pool kõiki kive tagurpidi pöörata. Kui seal on rohkem elu kui Lasnamäel, siis on juba hästi. No Lasnamäel on väga palju elu. Ja kõik on üksteise, elavad üksteise otsas, nii kui nii. Mm-hmm. Mõtlen, et nagu... See on Eesti kõige suurem omavalitsus või see linnaosa? Ütleme, et on. Ma ei tea. Ei, on. Me just mingi hetk me rääkisime sellest, et selles mõttes, et sul on nagu, et no, Tallinn on kõige suurem on ja linn mm-hmm. ja siis Tallinna kõige suurem osa on Lasnamägi. Et siis see on see, seal on vist ju mingi, kas üks kolmandik kogu elanikkonnast. Jah. Eks siis, et miks me ei saa Keskerakonnast Tallinnast lahti on sellepärast, et meil on Lasnamägi. Mm-hmm. Et kui Lasnamägi omaette linne oleks mitte nagu olekski Lasnalinn, et siis... Lasnalinn? See oleks suva. Ah. Siis kui ma Lasnamäel elasin, siis ma kutsusin seda alati Lasnagraadiks. Mm-hmm. It's kae. Mm-hmm.
liigume edasi Exarteni teise punkti juurde. Loodan, et septembris mängutööl neid 14-aastaseid lapsi väga ei tule. Rikuks ära minu jaoks selle ürituse, kui seal need bucket hatti kandvad lapsed karjud hashtag team mis iganes. Ma kirjutasin juba sinna vastu ka, et ma ei usu, et see nii nagu kellaaeg on juba selline ja kui sul peab see täiskasvanud kaine saatja kaasa olema, eks siis, et nagu no, kindlasti mõni tuleb rohkem, aga ma hetkel ei näe, et see problemaatiliseks kujuneks ja ma saan nagu Apollo seisukohast täpselt sellest aru, et kuskilt peab see külastajate kas tulema, sest et seekord me igal pool oleme kirjutanud, et me tahame 1500 külastajat koha peale saada ja nähes, kui palju juba praegu tegelikult erinevad partnerid aktiveerunud on ja palju, mis ta sisu sinna oleme saanud, siis ma arvan, et kindlasti sinna tuleb ka täisealise rohkem, sest et siin mõned sõbrad on kommenteerinud, et nii palju kui nemad on mängutööl käinud, siis nemad siuksid ka 18-aastase väga kuskil näinud ei ole, et nagu pigem tulebki sellised 28-aastased, kes nagu joovad oma kaks õlut ära ja karjuvad selle ise tiim mängutööna. Ma arvan, et jah, väga suurt pandeemiat nii kui nii teki. Plus tahaks loota, et 14-aastased on ikka mõistlikumad, kui see Simple Sessioni tõuksikaater oli. Oh, issand, jah. See oli valus. See oli kohutav. See oli, nad teevad oma, mis see flippi nimi on, kus sa vaata nagu jala peale, siis teed selle alumisosaga 360 graadi tõuksele. Ma ei tea ja ma ei taha teada. Igal juhul nagu teevad seal rahva hulgas seda ja siis kõik saavad vastuma seda säärema. Aitäh teile! Ja Lässi kirjutas, mul oli siin paar päeva remonti vaja teha ja patud said lunastatud, ehk siis ta kuulas vanad saated ka ära. Aitäh, see on väga hea, aitäh. Ja lõpuks ometi keegi teeb midagi head. Sellised olid kommentaarid sel nädalal. Jätka neid ikka igale poole. podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube. Kõik need toredad kanalid. Ja loodetavasti oli teie jaanid piisavalt rahulikud, et saite välja puhata, et saite inspiratsiooni uute kommentaaride jaoks. Ühtlasi ka, YouTube'i tasub sel nädalal kommentaari jätta sellepärast, et mul on siin üks üleliigne Fire Emblem Warriors 3 Hopes mäng ära jagada Nintendo Switchile. Kõik, kes seda endale võita soovivad, teeme pisikese loosi, jätke YouTube'i kommentaaridesse, mida enda lemmik Nintendo Switchi mäng näiteks. Või siis, kuna see tegemist on Fire Emblemiga, siis jätke kommentaaridesse enda lemmik Fire Emblem. Ja siis on, et pole varem ühtegi mänginud, aga Three Hopes. Jah, aga Three Hopesi tahaks. Three Hopesi tahaks, ja pange siis lemmik Nintendo Switchi mäng, siis on natukenegi variatsiooni seal. See on ju pigem nagu kõigile aru saadavam küsimus, kui see, et Fire Emblem. Kuulen teid rääkimas nendest. Ja siis, ütleme, järgmise nädala teisipäeval läheb lukku. Tava. Siis on ruumi ka. Siis valime välja. Igataes, räägime videomängudest. Ma teeks otsa lahti sellepärast, et Jaani laupäeval jõudis meie kanti ka lõpuks ometi ametlikult PlayStation Plusi uus versioon, mis tegi selle teenuse kolmeastmeliseks. See on PlayStation Plus Essential, PlayStation Plus Extra ja PlayStation Plus Premium. Plus siis veel mingites regioonides on PlayStation Plus Deluxe minu mõelest, kus ei olnud seda striimimist võimalik kasutada, aga meie selle alka ei kuulu alla ja hulka tahtsin öelda, alka. Meie selle alla ei kuulu, meil on striimimine kasutatav ja siis tänu sellele, et PlayStation Plus siia maale jõudis, olen ma seda kasutanud, olen alla tirinud mitmeid erinevaid mänge, ühest ma räägin natuke hiljem pikemalt, aga hästi palju siit ma proovisin nii-öelda põgusalt, proovisin nii uusi mänge alla tirida ja vanu mänge striimida ja põhimõtteliselt igast asja. Kuidas see teenus tervikuna põhjendab ära ennast see kolmeastmelisus? Oleneb, mida sa tahad saada. Ei, aga see, et nagu
PlayStationi see pluss oli nagu loogiline. Mm-hmm. Praegu on kolm aastat PlayStation pluss Essential on täpselt see, mis ta enne ka oli. Ehk siis sa saad netis mängida, saad igakugiselt, mis nad on kolm mängu tasuta ja siis saad enda salvestused pilve laadida. Mm-hmm. Ja see peaks vist olema kõik, on ju. Siis nii, oota, ekstra oli. Ekstra, jah. Ekstraga tuleb kaasa mingi terve ports PlayStation 4, PlayStation 5 mänge. Mida sa siis saad alla laadida. Ja siis ootan, pean üle kontrollima, sest kas premium on seal, premiumis on need klassik mängud. Minu mõelest on premiumis. Kontrollin saate vaikselt üle. Ja siis kinnitame või lükkame ümber. Igates premiumis on siis sul nii-öelda retro mängud, mis on nagu selline hästi lai termin, seal on nagu classic games, aga see on hästi lai termin sellepärast, et seal on uuenduskuuri saanud PS1 mängud, kus on nagu lihtsalt upscalenud seda visuaalselt külge. Ape Escape'il on näiteks PlayStation 5 ja PlayStation 4 versioon, saad mingi eraldi alla laadida, mis on siis tegelikult PS1 mäng, eks ole. Siis sul on PS3 mängud, mida sa saad striimida, sest PS3 on niivõrd oma pärane unikaalne süsteem, et seda on võimatu mingil muul moel uude generatsiooni tuua. Ja siis premiumis on ühtlasi ka need game trialid mingitele käpputäis mängudele, Cyberpunk ja Horizon ja mingid siuksed asjad. Mis need hinnad olid seal üldse? Nendel teenustel või? Yeah. Ma ei tea. Mul oli mingi aastane tellimus ja siis ma avastasin, et aha, et mul on nüüd miski pärast kõik tiered lahti. Aga ma peaks kohata. Premium on sott. Ja, midagi sinne. Sest et mul oli ka, ma just... See vist aasta, on ju? Ma just lükkasin ise ka mal PlayStation Plusi aastase. Ei tegelikult mingi eelmine kuu lükkasin külge, et peaks vaatama, et mis on siis see lukustatus. Ma ei tea, kas see töötabki nii, kas ma jäin millestki ilma nüüd lihtsalt... et kas ma äkitselt avastan mingil kuul, et okei, nüüd enam ei ole sul seda kolme tiiri. Aga jah, mängisin erinevaid mänge PS1 ajastust. Mängisin sellised asju nagu Ape Escape ma mainisin, mis on noh, sõike tore, hüppuja taffe. That's about it. Siphon Filter, klassikaline PS1 mäng. Pen Studios vist on selle arendaja, meie lemmik mängu Days Gone looja. See on vist teine kord, kui ma olen üritanud Siphon Filterit alustada ja siis seal levelites lõpuks on aru, et ma ei tea kuhu minna, siis ma jätan pooleli selle. Ape Escape ja Siphon Filter on nagu selles mõttes ka nagu selle omalaadse uuenduskuuri saanud, et sinna on lisatud PlayStationi trofid, igasse mängu ei ole. Seega see on ka siuke, ma ei tea, mille järgi seda valitud on. Ja siis PS1 asjadest proovisin veel Wild Armsi, üks selline RPG, mille ma ka kiirelt pooleli jätsin sellepärast, et meenus, et kui sa kõnnid maailmas ringe, siis suvalisel hetkel lüppavad sulle mingid vastased ligi, siis nagu see tüütab hästi kiirelt ära, eriti kui seda hästi palju tihti juttub, nagu ma jõudsin, ma ei tea, mingi 10 mintse mängida, siis ma olen juba peale kolmandat seda encounterit, ma olin lihtsalt nagu fuck. Ja Toy Story 2 mängisin. Ma kunagi mäletan, ma nägin vist Tilt TV arvustustes seda. Ja siis mõtlesin, et ka teeme, nagu seda ma tahaks mängida. Ja nüüd aastad hiljem ma olen lõpuks 20 aastat hiljem 20 aastat hiljem ma olen lõpuks ometi enda unistust täitmas. Mängisin esimesel level läbi, natuke raske on nagu nende kõikide PS1 mängude puhul tõenäoliselt on natuke raske kohaneda nende kaamera kontrollskeemiga sellepärast, et sa teed seda ainult liikudes, ehk siis kuhu sinna suunda, kuhu liigud sinna suunda, see kaamera lõpuks ennast ise keerab, et sina sa nagu väga mõjutada ei saa seda. Aga enam vähem oli isegi mängitavad need asjad. Noh, et kui sa nagu oled valmis, et nad on pisut kohmakad, siis väga hullu ei ole. Kas see ingliskeeles on selle kohta väljend klanki, on ju? Ja see eesti keeles ongi siis kohmakas? Enam vähem, jah. Okay. Sest seal on jah see, kui sa võtad kogu selle
ajastust ja igasugustest tehnoloogilistest piiratustest tulenev see liikumismehaanika ja see, kuidas ta nagu, et noh, kas liigub liiga palju või liigub liiga vähe ja siis see mingisugune nagu, sul neid frame on lihtsalt vähem ja läbi selle suus asi ongi kohmakam tervenisti. Plus siis noh, analoogi ei eksisteerinud ja kuigi nagu PlayStation 1 Slim ju tõi meile need analoogid. Aga noh, selles mõttes, et paljudel mängudel selle tuge ei ole. Mäletan, milline neist mängudest see oli. Igates üks... see oli Ape Escape. Ape Escape on analoogi toega, aga ta ei kasuta analoogi. Ta ei kasuta paremat kangi selleks, et kaamerat juhtida, vaid ta kasutab selleks, et sa saaksid affe võrku püüda. Okei. Okay. Eks siis pead nagu seda edasi tagasi liigutama, et siis nagu viskab selle võrgu niimoodi. Okei. Okay. Neist PS1 mängudest kõige tõenäolisemalt ma mängin reaalselt Toy Story 2. Unistus tuleb siiski lõpuni viia. Unistus tuleb siiski, jah. Ma ei tea, kas ma päris lõpuni viin, aga jah. Streamimise poole pealt ma kasutasin seda esmalt testimiseks, kasutasin sellist mängu nagu Greg Hastings Paintball 2. See oli lihtsalt meemimise mõistes. Sest miks keegi peaks tahtma mängida seda üldse on juba eraldi küsimus ja veel kummalisem on see, et on nagu siia sellesse kollektsiooni lisatud, et see on ikkagi premium mäng. Jah, tõesti, sa oled kuskil seal paintballi väljakul ja mängid paintballi, aga virtuaalselt. Ja siis teine asja oli Dynasty Warriors 8, sest kuna viimastel aastatel on neid musomänge mängitud tavapärasest rohkem, siis mõtlesin, et prooviks mõne Dynasty Warriorsi ka ära. Kuigi mis iganes see viimane osa Switchi peale tuli, selle demo mängisin ka Switchi peal. Aga kas see mitte Samurai Warriors, mis viimati Switchile tuli? Täitsa võimalik, jah, üks Warriors. Ja see on aga Dynasty Warriors on siis igates mängitud. Neid on ka seal tohu ja seal pakkumises 6, 7, 8 ja siis igast ühest on mingi Extra Legends või mingi muu siuke imeliku nimega versioon. Eks siis seal on vähemalt 6 Dynasty Warriorsi mängu. Nii et have fun with that, I guess, aga üleüldiselt oli tore. Teed täpselt sama asja nagu kõikides teistes nendes musa mängides. Käid ringi ja annad sadadele tüüpidele tappa. Kas Dynasty Warrior siis ka mingi baasi ehitus osa või see on või? Ma ei tea, ma mängisin esimese level läbi, seal pidi põgenema lihtsalt mingi sõja keskelt. Ja siis jooksid leveli läbi ja andsid tüüpidele tappa ja nad vahepeal sai hobusega sõita ja ratsutada tähendab siis. Siis PSP mänge sai proovitud nagu Loco Roco ja Echo Chrome. Mäletan kunagi proovisin Echo Chrome, mis on selline liht, mis ta on nagu Escher's Painting on need. Panevad selle ruumi taju proovile, et sa saad nagu seda liigutada ja siis on teissugune. Mida kuradit? Joh, ei tea, ma ei oska sa nagu seletada. Ühesõnaga nagu Escher's Painting on mingi puslemäng, et on selline, liigutad mingit kuju kujundit ja siis see avab sellega avad endale uusi teid ja võimalusi. Eks siis sul on nagu selline kolmnurk või noh, lahtine kolmnurk, aga sa liigutad selle siis kui sa kukud ühelt poolt alles, siis kukud teise otsa peale. Kas see mäng, kus sul oli see logoks, oli see klassikaline, see kolmnurk, see võimatu kolmnurk? Jah. See PS Vita peal oli ka see minu mäleste. Jah, võibolla nad tõid selle hiljem. Uus versioon sellest. Ma tean, et ma PlayStation Vita peal igal juhul olen seda mänginud. Ma üritasin, aga siis ma lihtsalt tüdinisin ära sellest. See on väga selline hästi spetsiifiline. Ja sa pead olema väga sen olekus tõenäoliselt, et seda pikemaajaliselt mängida. Ja siis ma proovisin... Lihtsalt ei tohi olla mingit muud mängu siis. Seda ka, jah. Mängisin Loco Rocot ka, sellepärast ma mäletan, et ma kunagi väga nautisin seda. Mängisin mitu levelit läbi, siis panin seda kinni, siis pärast avastasin, et siin peab manuaalselt salvestama, selge, on install. See on mõtlesin, et nagu osad asjad teatud, see on mingi nagu mingit ajastu kesksed probleemid, vaata. Aga no ma lihtsalt, see ongi see probleem, et see on ka seal nii-öelda Classic Gamesi kaustal,
aga kui sul on nagu PS4, PS5 versioon, siis ma nagu kuidagi automaatselt eeldasin, et seda on remasterdatud, siis on nagu seal ka nii-öelda tänapäevased need mugavused juures. Ei olnud. Igasugust remasterdamistega ongi vaata see teema, et tegelikuses tihti lugu on need väga automatiseeritud protsessid, kus siis nagu põhimõtteliselt lihtsalt mingisugune algoritm nagu arvutab neid pikseid sinna juurde, et sa saad nii-öelda automaatselt upscaleida. Igasugune muu tegevus ongi mingisugune autoseebimisvõimalus ja mingit sellise, et see on juba nagu lisaprogrammeerimine ja kuna ikkagist tegelikuses on nagu mingisugune masstoodang, kus sa pead võimalikult palju sisu, võimalikult palju lühikese ajaga valmis saama, siis sellest nagu ekstra tööd on sealt natukene palju loota. Jah. Ja siis eelviimase nimena siin pikas nimekirjas on Samurai Warrior 3. See vist ilmus tänavu aasta jaanuaris, kui ma õigesti mäletan. Ta üritab olla selline areeni tulistamine, nagu selles mõttes, et areeni puhastamist tulistamine, nagu tuum. Mm. Et see, kui sul on teatud ruum, teed selle kollidest tühjaks, siis saad edasi liikuda. Ja siin on põhimõtteliselt täpselt sama põhimõte, aga täpselt nagu varasemalt räägitud Devolveri mängudega kombeks, siis sa tüdined sellest hästi kiiresti ära. Mm. Et on nagu selline fun värviline, aga tal ei ole nagu seda päris sellist head fiili nagu tuumil on. Mm-hmm. Ja tuum on ikkagist ju nagu Sanri looja selles mõttes. Mm-hmm. Et jah. Sest samurast jah, ma olen ka seda täpselt kuulnud, et nagu alguses on lahe, aga et seal on nagu mingis värvilised ja see vägivald ja see nagu tuus, aga mingi hetk nagu mingi Ja et tegi mingi paar levelit ja kui sa oled nagu kolmanda leveli lõpus teed seda nii-öelda quick killi, mis tava vastase puhul on see, et surud lõpus ta pea lihtsalt sotiks. Mm-hmm. Ja kui sa nagu näed seda, ma ei tea, mingi 20. korda juba esimese paari leveli jooksul, siis nagu tüütab ära. Mm-hmm. Aga samas ta pidavad olema lühike mäng, seega võib-olla ma teen läbi. Ja teos, mis tõenäoliselt õigustab vähemalt nii-öelda esimest kuud minu jaoks, sest ma oleks selle eest nii või naa maksad selle teenuse eest, kui ma ei oleks seda avastanud, et see mul on, on Disaster Report 4 Summer Memories. Aha. Kolmanda isiku vaates, ma ei tea, Action Adventure on selline default sandri nimetus. Aga põhimõtteliselt sa oled Jaapani kodanik, saad alguse välja, kas sa oled mees või naine, sa oled Jaapani kodanik, kes sõidab bussiga tööle ja siis maavärin lõhub pool linna ära ja siis sa pead üritama jõuda ohutusse paika, käid mööda erinevaid pisemaid selliseid linnaosi läbi. Lahendad kaaslaste ja ettejääjate muresid ja satud jätkuvalt aina tobedamatesse olukordadesse. Esimese nagu jõuad sinna esimese areeni peal, mingi oled mingi pargis, kohtad mingit kooliõpetajad, aita mul leida kolme õpilast üles, siis võtsid nemad üles, lähed edasi, ronite mingi variseva hoonelt läbi kiirelt ja lükkate kuskil leekide keskel auto eest ära, et saaks nagu põgeneda, see tundub nagu jah, et see on nagu selline loogiline asi, also ma spoileran ära selle, sellepärast, et ma ei soovita mitte kellelegi väga seda mängu, kui teile just ei meeldi head nii halvad asjad, et need on head, siis see on Disaster Report 4 on täielik rämps mäng ja ma armastan seda. Alguses on sellised olukorrad, et jah, et on katastroof, aitame üksteist ja siis lõpus saab sinust kultuse liider, siis aitad mingil tüübil vetsupaberit leida, siis on mingi seksioon, kus sa pakud kõikidele tervendavat vett. Ja kõik tulevad, aina rohkem inimesi tuleb sinu juurde ja küsivad, et palun anna mulle ka seda ime vett. Aga see tegelikult see vesi on lihtsalt suvaline lombi vesi, mis tilkus koolimaja räästast alla. Ja siis inimesed saavad teada ja saavad ära.
aga enne seda pakud sa seda tervendavat vett kohaliku linna peale, kes tänab sind ja siis annab sulle võimaluse mängu nime muuta. Ja siis sa ütled, et paluks pane mulle, no ma ütlesin, et pane see Disaster Report 4 Miracle Water ja siis iga kord, kui tuleb loading screen, siis sa näed, et Miracle Water on sinna logole juurde lisatud. Eks siis see on nagu nii lollakas. See algab nagu tõsine mäng, aga siis see muutub aina lollakamaks. Aga samas nad nagu käituvad, et see on normaalne. Plus seal on hästi imelikud seksioonid on sellised, et sulle esitatakse mingid loojupid ja sa eeldad, et need saavad mingid sellised rahuldavad lõpud. See võibolla tuleb veel kunagi tulevikus, aga ma olen nagu mingi mänginud seda, ma ei tea, mingi 10 tundi umbes ja senimaan ei ole seda juhtunud, et mainisin nagu neid kooliõpilise, seal on üks selline vaikne tütarlaps, saad aru, et tea, keegi kiusab teda on, ja siis hiljem sa kohtud temaga ja siis ta nutab kuskil nurgas, ütleb, et keegi öösel lõikas mu juuksed ära ja siis astus mu prillid katki ja siis seal on nagu, aha, okei, ja siis lähed minema. Ja siis nagu sellega kõik piirdubki ja mõtlen nagu, what the fuck? Mis toimub? See on nagu, nagu ma saan aru, see ongi selline Jaapani mäng. See on väga Jaapani mäng. Okay. See on nagu... see on nagu jakusa, aga halb ja igav. Aga samas on hea. Aga samas väga hea. See on jõhker müsteerium. Okei. Okay. Et jah, mulle meeldib. See oli hea valik. Ehk siis PS Plus valik on suur ja lai, tahaks öelda, aga seda mööndustega PS Plusi ostmine tasub ennast siis ära kohe kindlasti, kui sa ei ole varasemalt väga palju PlayStationi mängudega kokku puutunud, aiges. Sa siis räägid nendest kõrgematest tasemetest. No jah, kõrgematest tasemetest, üleüldiselt nagu kogu see teenus. Ehk siis seal nendes PS4, PS5 mängudes on hästi palju selliseid, mida sa tõenäoliselt oled mänginud, kui sul on PlayStation 4, PlayStation 5 olemas. Et seal on need ämblikmehe mängud ja Ghost of Tsushimad ja Returnalid ja Demon's Soulsid ja siuksed asjad. Ja siis need klassikalised mängud ka on hästi paljud sellised noh, need remasterid ja aastate tagused Borderlandsi mingid kolleksioonid ja siuksed asjad, et nagu seal on tõenäosus sattuda millegi otsa, millega sa oled varem kokku puutunud, mis sul juba on või siis, mis on Sony poolt varasemalt PS Plusis juba ära jagatud, et nagu see tõenäosus on nii suur, mida tihedam PlayStationi mängis oled, seda suurem see tõenäosus on. Ehk siis nagu selle järgi tuleb hinnata, kuivõrd tulus see teenus sinu jaoks oleks. Nagu, põhimõtteliselt nad siis ei teinud seda, et sul oleks nendes kõrgemates astmetes juhtepääs kõikidele PlayStation Plus mängudele, mis kunagi on välja antud. Ei. Või noh, paljudel on, jah, mis seal teinuses on. Ja, okay. Ja mis nagu mõtlen lihtsalt seda, et need, noh, need mänge on ju jõhkralt palju olnud nagu aastate jooksus, PlayStation Plus on nüüd kui vana teinus. Oi, ta on mingi PlayStation ikka väga alates. Aga ma tõenäoliselt seal on ikka need litsentsi teemad, mis mõtlen, hoiavad et... tagasi seda siukest võimalust. Mm-hmm. Et jah, et kui võtta ära kõik need põhi PlayStationi mängud, siis sinna jääb lihtsalt alles palju siukest anime mänge ja väiksemaid indikaid. No selles mõttes, et eks ikka PlayStation ole Jaapani konsool, on ja. Saad aru sellest. Ja siis veel üks asi, mida ma mängisin, mis ei ole PlayStation Plusiga absoluutselt seotud, on Neon White. See on saadaval nii PC kui Nintendo Switchi peal. Mina mängisin seda Nintendo Switchi peal ja tegemist on üksikisiku vaates kiirläbimismänguga. Okei. Okay. Sa oled põrgust saadetud tüüp, ma ei ütleks, et sa oled päris saat, või noh, nagu devil, I guess. Mm. Kurat,
katlik teemon. Devil. Mina ei tea. Ühesõnaga, seal on see, kus maalt alates. Sa oled põrgusaadik, kes on taevasse saadetud. Taeval on hästi palju erinevaid leveleid ja alumised levelid on miski pärast teemonitega täidetud. Ja siis on põrgusaadikud tulnud taevasse, et need alumised levelid tühjaks teha. Ja siis sellest on ehitatud üles nii-öelda game show, ja mille võitja siis saab võimaluse aasta aega taevas elada ja kõiki taeva hüvesid nautida. See kõlab umbes see South Parki see PSP episood, kus ta pidi ka vaata mingi läbi PSP neid mingi taevased jõude kaitsma. No jah, need see, et... Aga see oli seal mingisugune strateega, mingi tower defense mängiga. Jah, jah. See oli sõike suure jõunalise märke. Aga siin on jah, ja sul on mida mingi 10 päeva ja siis need 10 päeva on jagatud missioonideks ja missioonides on nagu, ma ei tea, mingi 10 levelit ala mingi sõksed. Need levelid on suhteliselt kiired, sest on kiir läbimisväng. Ja sinu ülesandeks on siis leida see optimaalne teekond finishisse samal ajal elimineerides kõik taseme teemonid. Sul on selleks erinevad relvad, mis on mida väljendatakse siis kaartide näol, mida sa maailmas saad üles korjata. Kuldne kaart on püstol, sellega sa saad nagu tulistada ja kui sa nagu igakord, kui sa selle kaarti nii-öelda maha viskad, see on siis ühekordne kasutus, et kui sa selle maha viskad, siis sa saad mingit võimet kasutada ala, et kui sul on kuldne kaart, viskad selle kaardi ära, siis sa saad hüpata kõrgele. Kui sul on lilla kaart, mis on ala mingi vintpüssilaadne asi, siis sa saad kiirelt täshida mingi teatud maa ja siis samal ajal hävitada vaenlasid sellega, et siis neid kombineerides pead finishisse jõudma ja mida kiiremini sa jõuad, seda paremad ajad ja siis lukustad rohkem võimalusi lahti. Ala, kui sul on ütleme, seal on 4 tieri, et sul on pronks, hõbe, kuld ja siis platina vist oli. Kui sa nagu kulla teenid, siis ta tavaliselt minu mõelest avab ka selle vihje, ehk siis näitab järgmine kord, kui sa proovid seda levelit, siis näitab, kus sa nagu üks shortcut on ja sa vaatad holy shit, seda levelit saab läbida ka niimoodi. Aga see on jah, tore, seal ümber on ka selline juustune lugu, sellised naljakad tegelased, saad veid sellist dating sim-laadset süsteemi seal kasutada ja ma ütleks, et see on väga äge. Neon White on üks sellistest vähestest mängudest, mis minu puhul klikkis koheselt, ehk kui tavaliselt on see väike pufferperiood, et ei ole päris kindel, kas see mäng meeldib mulle või mitte, siis nagu siin oli koheselt, aha, see on väga hea. See on hästi stiilne ka. Kas sa mainisid juba, mille peal sa mängid seda? Jaa, Switchi peal. Okay. See on Steamis ka. Tus. That's about it! See on kõik minu poolt. Jeesus Kristus. Lühike nimekiri mängudest. Hästi lühike nimekiri. Tegelikult mängisin Turtlesit ka Allaniga. Jah. See on hea üleminek. See eelmisel korral, jah, Andre küsis, et kas me koos oleme seda mänginud. Nüüd oleme. Tegime läbi 2 tunniga. Algusest lõpuni tegite koos 2 tunniga. Tegime story läbi, jah. Ja tõsime raskusastme meediumi peale. Meediumi peale, jah. Mis oli võrdlemisi kerge? Ma ütleks, et väga kerge isegi. See, et te siis olete puhata mängida videost alates natuke õppinud, siis ma saan aru, et see video sõi... Mul oli mikker ees lihtsalt. Jah. Ma pidin tegelema 2 asjaga, ma ei saanud, ma pidin rääkima samal ajal. Jah, see on klassik. Ei, mulle reaalselt, mul on see kõrdi, panin selle... podcasti mikri, mis mul on, panin lihtsalt hästi ekraani ette. Okay. Meil on varemgi sellised probleeme olnud. Marvel Avengersi videot tegime ka niimoodi, et mul oli mikker ees. Sellest see pilt on isegi seal videos sees. Ja. Ehk siis see ei ole esmakordne juhus. Aga ei, tore kogemus oli ikkagi ja sellest, et ilmselt tahaks kõige raskema raskusest nagu ka võibolla läbi proovida. Et seal on mõningaid achievemente, mida saab ja võiks püüda. Nii on. Jah. Mis veel? Võtsin vahepeal ette jaanipäeval alustasin, et kui teised läksid kuugi lõkkaärte jooma, siis mina hakkasin videomänge mängima, et
võtsin ette Rebellioni järgmised teosed, Zombie Army Trilogy ja siis Strange Brigade, et kuna need Steamis hetkel on väga odavad ka, siis oli see no-brainer, et mingi kümpsiga saada kaks ükkest päris head mängu. Et Zombie Army siis on nii-öelda Sniper Elite universum, aga lihtsalt selles võtmes, et kõik natsid on zombid, keda sa siis tapad ja teed seal igast üleloomulike jõududega seonduvaid asju vahepeal ka, et jahid seal mingit seda hingede raamatut ja mingit siukest asja. Et ühesõnaga üritad zombide siis outbreak, kuidas see eesti keeles on? Puhang. Jah, et zombide puhangule siis üritad lõppu teha ja et tegelikult ta pigem on mõeldud neljale mängijale, aga noh, üksi saab ka täitsa edukalt mängida, kuigi noh, kohati üksi on raskem, kuna need hordid on päris suured ja siis peab seal hästi palju ringi jooksma ja leidma mingi uue koha, kus neid zombisid maha nottida. Ja samuti on ka Strange Brigade siuke nii-öelda mitmik mängule orienteeritud pigem, aga noh, samuti saad üksi ka hakkama. Et see on siis sellises võtmes, et kus sa siis Egiptuses nii-öelda jahid mingeid varandusi asju ja siis sa tapad muumijaid seal. Et täitsa lõbusad mängud ja kui nagu selline mängustiil nagu need mängud on, et sobivad ja kui Rebellioni mängud üldse meeldivad, et siis tasub kindlasti Steamist nad praegu ära võtta. Steamis on vist üldse praegu päris palju väga häid alla hindusi. On, ei saa väita seda, et ei oleks. Et ainus kriitika on oli see, et Elden Ring ei pole veel alla hindatud. Jah, et kõik mängud välja arvatud tänavuse aasta suurim mäng. Ja. Just. Aga jah, ega rohkem vist midagi mänginud ei ole, et kuna tulid siuksed palavad ilmad, siis hetkel nagu väga ei viitsi. Mhm. Mina sain taaskogeda Hitmanni uut. Hitman 3. Ja käisin Sandri juures. Demos on mul oma uut C1 LG telekat. Mm-hmm. Kui suur see on? 65-tolline. Issa teval. Ma lihtsalt tassin omale kinnitus saada, kas mul on koju vaja 75-tolist ja 65-tolist. Sain aru, et 65 on piisav. Lihtsalt, et seal peal Hitman 4K, siis ta on palju 120 hertsi. Kogu see... Kõige kõrgemad numbrid. Kogu see teleka kvaliteet ja samas ka näha kedagi teist mängimas Hitmani sama levelit, mida ma olen sind näinud mängimas, sest on hoopis teistmoodi ja hoopis halvemini. See oli siuke nagu huvitav kontrast mulle. Aga taaskord Hitman on parim mäng, mida ma kunagi ei mängi. Ja teine mäng... Peaks mängima Hitmani, ma pole ammu mänginud. Teine mäng, mis ma mängisin, oli Istanbulis Huawei uute toodete esitlus. Miks sa sinna üldse läksid? Kutsuti. Ehk siis jaanipäeva veetsime Istanbulis seal Hiltoni hotellis. Ma arvan, et kõige lahedam kogemus oli see, et ma tegin kõige viimasena hotelli check-inni ja siis mind upgradeiti executive suite. Ehk siis hotellis oli 24 korruseline, aga ma olen 23. korrusele. Peasid execution suite upgradeiselt. Just. Kas sa siuke stamp küsimus, kas sa kebaabi ka sõid Istanbulis? Kus juures ei söönud kebaabi? Me käisime mõlemal õhtul kala restoranis. Ehk siis, et sain oma elus number 2-8 jalga süüa. Siuke mingi marineeritud lahendus sellele tegelikult oli väga hea. Aga seal üldse nagu toitudega on see teema, et millegi pärast meeldib kõik üle küpsetada. See on kinnitus, siis sa tead, et on valmis. No jah, see on see teistastel nagu pigem ala, et nagu merehand süüakse toorelt ja kala võib ka nagu tooremaks jääda ja kõik see teema on, aga seal kuidagi, see on nii ilmselt temperatuuris tulenev, et sul on kogu aeg nii palav ja siis sa lihtsalt pead toidu läbi küpsetama, sest et sul on nagu muidu mingi pasanteeria number 3. Jah, mis oli vegan pasanda või? Oli see toode, mis turule toodi. Jah.
aga Huawei põhimõtteliselt siis üks õhtu siis me olime nii-öelda sellest Volkswagen areenal, kus siis esitleti uusi Huawei tooteid. Seal tegelikkuses kõik tooted olid varem välja hõigatud, aga siis seal põhimõtteliselt tutvustati, sai esimest korda paljusid neist katsuda ja ka tegelikult öeldi hinnasildid välja. Ja minu jaoks üks kõige põnevamaid tooted, mis ka siis eestlased kõik omale kingikotti said, oli MatePad Paper, mis siis on Huawei e-luger, aga põhimõtteliselt ta töötab Androidi baasil välja arvatud see osa, et sul siis Google Play Store sul seal ei ole, et sa siis Google toodangut seal ei saa kasutada, aga et on see põhimõtteliselt siis e-luger, millel on ka pliiats. Eks siis sa saad igasugused märkmete ja kõike seda teemat. Ja hintal hakkas olema 499 eurot ja Eestis seda ei hakata müüma, sellepärast, et Eestis mingisugused müügijuhid otsustasid, et see on siukse toote jaoks nagu liiga kallis hind. Mm-hmm. Aga samas kui me siin Postimees juhtidel on ka mingi e-paber, mingi pliiats, mida nad ala koosolekutel kannavad, siis me saime just ülemusega võrrelda seda, et sellel Huawei tootel on ikka nagu võimalusi tundvalt rohkem ja siis selle e-ink ekraani peal näiteks vaadata Twitchi striimi on nagu päris huvitav kogemus. Kas sa oled sodidega samal ajal? No, teise lehe peale saab ja mitte nagu, et hakkad kellelegi vuntsete joonistama. See oleks hea. Aga et nagu üllatavalt võimekas asi ja minu jaoks kõige olulisem nii-öelda kus öelda funksioon, et saab e-raamatukogudest raamatud laenutada, et see on seal täiesti esindatud, et jah, ma arvan, et saab üks minu igapäevasteks kaasasteks kindlasti olema. Huawei uued telefonid hakkavad räigelt vähemaksma. Seal nende uus tippmudel vist oli ka ala mingi 399 eurot või midagi siukest, et saad täitsa aru, et tänu sellele, et sul on see kaubandussõjad, et Google liidesed ära võetud, siis nad lihtsalt nagu neil ei ole midagi muud teha, nad peavad lihtsalt hinna niivõrd alla tooma. Mm-hmm. See on hea spioneerida ka. Jah, täpselt. Mm-hmm. Sest et kuidas oli, et kui sul asi on tasuta, siis sa oled sina toode või? Jah, tõenäoliselt. Mm-hmm. Aga no, nüüd saavad su info nii või naa kätte. Mm-hmm. Need olid mängud sel nädalal. Järgmisel nädalal tõenäoliselt juba muud teemad. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. Sealt võite leida sellise kena toreda nupukese nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele. Streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Ja seda võimalust on kasutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile sisukordi loob. Muidu osad isegi ei vaataks neid saateid. Ma lugesin ka Discordis seda arutelu selle üle, et kus ma olen FIFAst. Ma ei tea, miks me FIFAst rääksime. No äkki oli mängude kontekstis. Võib-olla. Mm-hmm. Igal juhul jah, selles mõttes, et süksed nagu mängude teema on tänapäeval niivõrd laiaks muutunud, et tõesti, kui sul, ma ei tea, ei ole just armunud saatejuhti, siis sa ilmselgelt ei suuda kõike kuulata, mida tema arvab. Mina ei tea. Minu elukaas on ei kuulnud neid saateid. No, te olete päris kaua koos kolnud. Enam ei pea. On saanud armastu saateid. Enam ei ole kohustust. Siis keitjad teised reegid. YouTube kanalil hetkel midagi uut ei ole, aga kohe varsti tuleb. Ma üritan selle tema video ka ära teha lõpuks. Level1.ee, sealt leiate linki kõige värskemale Toki Toki Loserite klubi episoodilile, mis asi see veel oli? Episoodile järjekorra numbriks sel korral 38. Päris palju. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 1. juuli, F1 2022, PC, PlayStation ja Xboxid. That's about it. See on ideaalne, kus sa ei olnud planeeritud, aga see on ideaalne üleminek meie esimesele uudisloole. Kus sa mõtlesin, et
tohiks tulla rohkem mänge juurde , onju , et kas me nüüd saame kohe selle selle uudise võtta ette , mille , tänu millele Eesti jälle maailmakaardil on ? Eesti on jälle maailmakaardil , jah . Nimelt noor , mis ta on , 21-aastane või ? 21 , jah . 21-aastane vormelisõitja Jüri Vips visati ametlikult Red Bulli meeskonnast välja ja põhjus oli selline üpriski krõbe . Kasutan majasisest artiklit . Red Bull peatas vormelisõitja Vipsi liikmelisuse 21. juunil , kuna ta käitus Twitchi otseülekandes kohatult . Vips mängis koos teise Red Bulli juuniori Liam Lawsoniga arvutimängu , selleks oli Call of Duty Warzone , milles tehti Twitchi otseülekanne . Mänguhoos kasutas Vips ühe vastase kohta N-sõna . Meeskond alustas kohe ka uurimist ning nüüd jõuti lõplikule järeldusele . Jüri Vipsiga lõpetatakse koostöö ja lõpetati tema leping nii F1 meeskonna testisõitjana kui ka varusõitjana . Meeskond ei , oota , see siin on öeldud andest , aga tegelikult see on tolereeri äkki . ei tolereeri ja meeskond ei tolereeri mitte ühtegi rassistlikku käitumist . Seisab meeskonna teadaandes . no seal oli ju lisaks , ma ei tea , kas see oli vist sama otseülekande raames või teise otseülekande raames . vist sama , jah . kus teda kommenteeris seda roosat mütsi . Ja siis täna ma lugesin selle Eesti Autospordi Liidu presidendi Toivo Asmeri sõnavõttu sellel teemal , kes on ikka totaalne onu Eino . no ta nimi on Toivo . ta on onu Toivo . et selles mõttes , et nagu , et umbes tema juba oli kirja valmis kirjutanud Red Bulli tiimi juhtidele , et ikka tema üldse ei tolereeri sihukest käitumist , et niimoodi Eesti noore talendika vormelisõitjaga tehakse , siis nagu mingi come on , me räägime maailma mastaabis spordialast , kus sul kehtib , noh , see on nii-öelda see , kuidas öelda , see kuninglik , mis vormeli kohta öeldakse , mingi kuninglik ? Ma ei tea , mida sa mõtled , ma ei ole nii ammu vormelit vaadanud . ma ei ole vaadanud , aga lihtsalt aeg-ajalt ma loen mingisuguseid uudiseid ja siis see on see kuninglik võidusõidu mingi või nagu mingi kuninglik liiga või ala mingi , et see on nagu kõige-kõigem et see on nagu seesama , et kuninglik sari . kuninglik sari , jah , täpselt . et nagu noh , rüütid olid nii-öelda nagu aumehed , on ju . ja et nagu noh , see eeldas mingeid teatavaid tasemeid käitumises kõiges selles , loomulikult aeg oli hoopis teine , on ju . aga kui sa oled nagu nii suure tähelepanu all , nii kallis spordialas , sinusse on nagu investeeritud nii palju siis sa pead käituma vastavalt , noh . sa ei saa olla see mats Eestis , noh , mingi õssis on see olemas , noh . ja , tussis on neutraalne , siin on hoopis teine tähendus , kuigi reaalsuses kasutatakse seda sõna ikkagi võrdlemisi negatiivses kontekstis . aga see sõna ei ole ka seesama . selles mõttes , et nagu see on juba tähenduslikult tõlkes on need kaks erinevat sõna . sul ei ole nagu , noh , ma ei tea . See on hästi-hästi kummaline , muidugi hästi palju artikleid sündis ka tänu sellele aga... . et mida see meile annab , kui Eestis mingid mehed kirjutavad , et tegelikult seda sõna on jumala okei öelda . jah , et minu ema ja minu vanaema juba ütlesid , et see on juba 60-aastane , on ju . et selles mõttes minu jaoks siin nagu jooksebki see kuskilt nagu mingi , ma ei tea , 45. eluaastasse piir , et nagu üle selle on nagu mingi , ei ikka tohib küll kasutada , et hea , et ta üldse teab , et sihuke asi nagu õigekeelsus sõnaraamat on olemas , on ju , ja oskab seda kasutada . aga et alla selle tegelikkuses , vähemalt mina oma vanuseringkonnas olen saanud aru , et noh , Vips käitus lollisti ja tegelikult on selle karistuse ära teeninud . et noh , see on see , ma ei tea , kaks Eestit vist on siin nagu vale öelda , aga sihuke nagu põlvkondade erinevus jookseb välja . Siin ma , kuna mina tiheda Twitteri kasutajana , siis on jäänud silma erinevaid kommentaare selle kohta , siis mingi täiesti suvaline töll küsis , et kuidas neid siis Eestis saab nimetada , mustanahaline ei ole hea kõlaga . mis on nagu eriti debiilne kommentaar . aga kusjuures minu meelest ka natukene väljendub siit see see suund välja , milline on Eesti keskmine autospordi jälgija .
vana peer. Vana peer, jah, et kui sa võtad kas see nagu, et noh, et ma nagu tean või nagu olen näinud mingis määral pilte, kes siis nagu seal F1 ringraja kõrval koha peal käinud on, et kuna seal on see pilet juba nii kallis ja ala, kui sul nagu Monaco linnasõit toimub või mingit juksed asjad on ja lihtsalt, et sul ongi nagu see maailma kõrgklass, see maailma nagu kultuurikiht tuleb sinna kohale nii öelda ja siis Eestis sul on see tavaline nagu tugitooli sportane, kes pühab põhtul joob selle kõrval oma 800 Saku originaali ära on ja siis noh, ma ei tea, kas siis läheb vetsu või läheb vetsu on ja või läheb õue kuiv käimlasse, aga et nagu siuke, noh kui sa kas Eestis käid vaatamas rallisporti, et nagu kes on see keskmine inimene, kes sinna raja äärte tuleb? Või issa niimoodi. No, niimoodi, et juba enne esimese auto mööda sõitmist on käpulina. Minu jaoks tõmbas selle teema hästi kokku huugaja, ehk mäletate YouTubeist omal ajal. Loomulikult on jürkast kahju, aga vend, kes on nokast peale ringi reisinud, kohtunud inimestega erinevatest kultuuridest, teeb siukse teo. Sorry, aga andestamatu in my book, do better. Kõva vend oled siis bouncid tagasi, muul juhul on Red Bullil veel 10 jüri vipsi võtta. Kindlasti, kindlasti. Seal tegelikusest toodigi välja, et kuna vips on viimastel võidusõitudel nagu väga kehvasti esinenda ala kolm ringi enne lõppu esimeselt kohalt panna pauku ja mingit suksed asju teha, et nagu, et siis selles mõttes, et pigem ma arvan, et Red Bull leidis võimaluse, et anda võimalus järgmisele. Mm-hmm. Sest et noh, seal need tüübid seisavad järjekorras seal, et seda võimalus saada, mis Pipsile tegelikult oli antud. Ja, et seda hästi palju jäi siukest asja ka silma, et seda õigustati mõnevõrra sellega, et, et see oli heated gaming moment, et noh, ikka emotsioonide najal ütled asju, mis ei ole sobivad, aga nagu aga sul on su sõnavara on niivõrd potentsiaalselt niivõrd rikkalik, see, sa ei pea seda sõna kasutama. Et seda, see olukord oli väga kergesti välditav, aga vips ei teinud seda. Teeme levelis artikli, millis sõna oleks võinud vips kasutada. Ja, ja. ja mida need tähendavad? Nussa. Mis asi? Nussa. Nussa, jah. Mm-hmm. Oi, jah. Ma ei tea. Jah. Nagu juba Hugo ütles, et eks ta tõesti ole natukene nukker, aga see on nagu nii-öelda meie eestlaste vaatevinklist, et oh, lõpuks ometi võibolla näeb kodumaalast F1-s, kus me oleme teda juba ammu tahtnud näha. Soomlased kogu aeg on seal olnud. Jah, soomlased on seal kogu aeg olnud ja kunagi oli Marko Asmer oli nagu nii-öelda ka peaaegu uksele koputamas. No, Marko Asmer kindlasti ei jõudnud nii kaugele. Aga kindlasti mitte nii kaugele kui Vips. Jah, jah. Ja kus juures Asmer ju oli ju pikalt Vipsi manager. Mm-hmm. Minu mõttes teks siia nii on isegi. Aga jah. Aga nagu siin samas ei ole väga süüdistada kedagi teist peale Vipsi enda. Mm. No ma Facebookis oli igasugustes motorspordi gruppides olen ka lugenud, et umbes nüüd eestlased hakkavad Red Bulli boikoteerima kõik need samad need toivood ja heinud mm-hmm. asjad on ja et noh, semmast, et kas no, kui sa võtad selle samas eesti keele kultuuri nagu näite, et noh, et eesti keelt räägib maailmas mingi 860 000 inimest, et meil eesti keeles võib küll niimoodi öelda mm-hmm. ja siis sul on nagu mingisugune pea 8 miljardit, kelle jaoks ei ole okei, et nii öelda, et nagu suures järgud on teised. Jah. Ühesõnaga üldiselt sul ei ole nii kuni seda sõna vaja kasutada. Täpselt nii. Liigume edasi natukene positiivsemal toonil. Vahepeal oli Nintendo Mini Direct kolmanda osapoolte mängudega. Ja see oli täiesti adekvaatne, täiesti hea. Allan, kas sa jäid rahule? Jah, jäin. Jäin väga rahule selles suhtes, et alustati Monster Hunter Rise Sunbreakiga, mis ilmub podcast ilmumise kuupäeval mm-hmm. ja siis muidugi ka lõppu pandi siuke kirstordile persoonadega, et tulevad ikkagi Switchile ka mm-hmm. mitte, et seal nagu vahepeal need asjad ei oleks huvitavad olnud, et see mis ta nüüd oli, see Nier Automata Switchile, see on nagu selles suhtes huvitav, et ma tahaks näha, kuidas see asi töötab
mm-hmm. Switchil, sest see ei töötanud PlayStation 4-agi peal. Või noh, tähendab, ta töötas, aga viletsalt töötas. Jaa, eks näis ja mis nad teevad selle, kus on päris võitav. Ja siis see hundi ja kitse, see mingi mäng. Selle mängu nimi on Blank. Blank, jah. Mm-hmm. Et selle art style oli siuke, et see tekitas huvi ka, et seda tahaks proovida. Ja see oli hästi ilus selline joonistatud, mm-hmm. joonistatud siil mustvalge. Just, et see oli ka siuke äge. Noh, mingid mängud olid seal sellised, need mingid, mis iganes, Animal Crossingu stiilis, need life simulatorid või kuidas neid kutsutakse. Sa mõtled, seal olid... See Disney oma ja... See Disney oma, siis oli Square Enixil oli mingi... Disney Dreamlight Valley ja Squareil oli see mingi Harvestella. Ja Harvestella ja siis oli see Bandai Namco... Story of Seasons. Just, see... Doraemon. Just, et need on tore, et need ilmub, aga natukene liiga palju on nagu sarnast mängu. No eks nende selliste videote ülekannete eesmärk ongi võimalikult paljudele inimestele imponeerida. Eek siis su haare peab olema piisalt lai. Mulle jäi siuke asja ka silma nagu Lorelei and the Laser Eyes, mis tundus nagu siuks hästi huvitava stiiliga indie puslekas. Ah jah, see oli ka õige. Mm-hmm. Ja Mega Man Battle Network Legacy Collection, mis paneb kõik 10 Game Boy Advance'il ilmunud Battle Networki mängu. See oli, need on kõik siis ju käigupõhised Mega Manid, eks? Jah, tundub nii, jah. Et see ei tundunud väga siuke huvitav. Või noh, selles suhtes, et ütleme niimoodi, et kui selle kollektsioonis oleks 1-2 sellist, saaks veel aru, aga 10 tükki, see tundub nagu veits palju. No samas need eelnevad Capcomi platformikad on ka kõik täpselt samasugused tegelikult, kui sa hakkad mõtlema. Mhm. Eks siis meeldan, et ikka leidub selle midagi, mis piisavalt variatsiooni hoiab või noh, nagu fännid kindlasti korjavad üles selle, sest see on internetis ikka on silma jäänud, et see on üpriski selline palavalt armastatud seeria teatud inimeste jaoks. Uh-huh. Sellest aegalt ikka räägitakse. Räägi, mis sa arvad Return to Monkey Islandi trailerist? Ma algul arvasin, et see on lihtsalt siuke nagu treileri jaoks vaata siuke nii-öelda ilustatud siis variant või nagu tehtud nii-öelda, ma ei tea, lihtsalt nagu ongi treileri jaoks tehtud siuke art style, aga tuli välja, et see mäng näebki selline välja ja isiklik arvamus on see, et see näeb välja rõlge. Rõlge. See näeb kohutavalt kole välja. See, selles suhtes, et kas, noh, ütleme, okei, Monkey Island on üldjuhul on ikkagi, noh, esimest kaks osa on pikselgraafikaga, kolmas osa on siis siuke koomiksigraafikaga ja siis neljas oli, noh, siuke esimesi katsetusi 3D maailmast, mis nägi siuke PlayStation 1 stiilis siuke väga kandilised tegelased, aga noh, aeg oli ka teine, mm-hmm. aga mäng selles suhtes oli hea, aga jah, see nagu kuidagi absoluutselt ei sobi Monkey Islandi maailmaga minu jaoks kokku, et see nägi väga kole välja. No jah, minul selles võidusõidus hobust ei ole, seega ma ei oska midagi palju seda. Viimasest Monkey Islandi mängust üldse aega mööda see? Sa mõtled ükskõik millisest mängust, mis selles seeres on või... Monkey Island 4 oli minu mõelest aastal 2000 ilmus. See Tales of Monkey Island ilmus 2009 näiteks. See oli Telltale oma. Jah. Mhm. Aga ütleme, et LucasArtsi poolt oli viimane, oli 2000. Ja seda LucasArtsis on nagu ei eksisteerigi enam. Just. Mm-hmm. Ja oota, mis ta on siis? LeChuck's Revenge järg on see uus vist või? Ja. See ilmus 91.
Aga nii seal ongi see, et sul on vahepeal nii palju aastaid möödas ja videomängude tehnoloogia on nii palju arenenud vahepeal, et sealt sa võid küll nagu otsida mingisuguseid paralleele selle, noh, kuna Monkey Island on üks nagu väga-väga legendaarne mäng, et sa nagu, see pruugi seda kunagi mänginud olla nagu mina, aga ma siiski tean seda mängu või seda seeret. Et aga lihtsalt, et kui sul ongi nii pikk aeg möödas eelmisest suurest mängust, siis mingil määral see noh, graafiline pool peabki olema muutunud. Et kui ta on nagu, noh, ma praegu seisuga, ma ei tea, millest sa alla on, räägid konkreetselt, on ja, aga et nagu kui ta lihtsalt on kole, siis ta on kole, on ja. Et, nagu, no fucking jaoks, deal with it! No mõni jaoks nagu Borderlandsi visuaalne stiil on ka kole, aga mulle näiteks räigelt meeldib see stiil. Et noh, no ta ongi nagu, kuidas ma ütlen, et ta on siis, kes seda Psychonautsi tegi? Double Fine. Double Fine, et ta on siuke väga Double Fine'i ja mingi, ma ei tea, mis iganes teise stuudio, siuke rissugutis nägi see graafika välja, et ta ei olnud nagu siuke kutsu, mis nagu, et tulge Monkey Islandi fännid, et tulge kõik, rikkad ja vaesed. Et see jah, kuidagi oli siuke, pigem minu jaoks oli eemale tõrjuv. Aga noh, ega suure tõenäosusega, kuna mulle see seeria väga meeldib, siis ma ikkagi mängin ta ära, et aga jah, ma olin lihtsalt väga, väga kohkunud. See vist tuleb ju konsoolidest nii-öelda Switchi peale esimesena. See on launch exclusive'ina on ta jah, Switchil. Võt siis. Mario plus Rabbids Sparks of Hope'i näidati ja see tuleb 20. oktoobril. See lekkis vist ka täpselt enne seda Directi. Täpselt samamoodi nagu Nier Automaatagi tegelikult. Ja siis näidati igast muud pudipadi. Mis on? Live demo on saadaval. Järjekordne suur asi, millest sa saab tunde matta tõenäoliselt enne kui päris mänguni jõuad. Portal Companion Collection on täpselt samamoodi praegu Switchi peal olemas. See on mingi 20 eurtsi umbes vist või? Mille peal peale ma 18.99 vist oli. Ja, et mille peale ma päris mõtlen, et seda pole ammu mänginud, et see on, need on head mängud, et äkki võiks. Ja Dragon Quest Treasures oli ka selline huvitavam Dragon Questi spin-off. Aga ma päris täpselt ei saanud aru, et mis ta on. Ei saanud ka aru, kus juures. Ma algul nagu mõtlesin, et see on mingi mobiilikas, aga siis, no, kuna tegemist oli Nintendo Directiga, et siis... No see on Switchi mäng, seal on kõik mobiilimängud. Sest mitte nagu mobiili, vaid mobiilsed mängud. Mobiilsed mängud, jah. Aga ka mobiilimängud. Debiilsed mängud. Aga ma ei tea, selles suhtes, et... Noh, see Dragon Questi asi nagu mul endal väga nagu huvi ei pakkunud, sest ma ei ole jõudnud isegi seda ühte teist mängida. Ja, ma just mõtlesin eile täpselt sama asja, et kõik mul ei see pooleli nagu väga tahaks tegelikult edasi mängida nüüd, aga samas on backlogis ka teisi potentsiaalselt suuri mänge, mida tahaks väga edasi mängida. Mis see ehituse mäng Dragon Quest? Dragon Quest Builders. Jah, mul on isegi see veel backlogis olemas. Mul on mõlemad pooleli. No võt. Esimesel oli mingi see teema, et sa käisid mööda erinevaid maailmasid ringi ja see oli hästi lahe kuni selle hetkeni, kui tuli mingi bossi võitlus, et muud moodi sa järgmisesse maailma saa, et sa pead bossi maha võtma, aga need bossid olid jõle tüütud, nagu täie totaalselt kohutavad bossi kaklused olid nad. Okei. Ja sellepärast nagu see jäigi pooleli. Teises minu meelest nad tegid seda natukene paremaks, aga see lihtsalt sattus sellisele imeliku aja aknasse, et tulid muud asjad peale. Twitteris näen, et Nier Automata Switchi peal 1080p tokituna 720 handheldis 30 fps. See ei saa olla lihtsalt... natuke kahtlane. See ei, kuule, noh, PlayStation 4 oli ju või mitte oli, vaid on ju Switchist mingi 2-3 korda, 4 korda võimsam. Yeah. 4 ja... palju, 2 kindlasti. No, aga 4 on numbri siis. Aga see jagub kahega. Siin tuuakse välja, see on, et kui need numbrid vastavad tõele, siis 1080p tokituna, aga Square Enix pidi reaalselt PS2 mängud cloudi panema. Kingdom Heartsi näol siis. Jah.
see mis on naljakas. Äkki ta lihtsalt ongi nagu graafiliselt nii downgraditud, et sul on nagu kõik muud lihtsalt olematu mäng. See on see üks populaarne meem, et oh my god, Nier Automata Switchi peal ja see on mingi rämedalt pikseldatud pilt lihtsalt taustale pandud. Võt siis. Kui välja tuleb, siis saab proovida. Kui välja tuleb, siis saab proovida tõesti. Ja persoonadest me juba rääkisime, et need tulevad ka Switchile täpselt samal ajal, aga meie tõenäoliselt mängime persoonasid siiski Game Passis. Sest nad on Game Passis. Just. Ja Switchi peale tuleb ju füüsiline versioon Nier Automatast. See on hea. See on siis lisa sellele cloud kommentaarile. Rääkides mobiilimängudest, Diablo Immortal, mis ta nüüd juuni alguses ilmus, pidi jõudma Hiinasse ka. Senimaani ei ole ilmunud veel sellepärast, et nüüd siin väidetavalt leiti põhjus ülesse, võibolla ilmugi, Diablo Immortali ametlik Weibo konto, see on siis Hiina kohalik sotsiaalmeedia platvorm, mõnitas Xi Jinpingi, ehk siis Hiina presidenti, vabandust Hiina valitsejat, sest president by default nimena. Ja võrdles teda taaskord Winnie Puhhiga. Ja Jinpingile see väga ei meeldi. Kas seal on nagu välja ka toodud, mida ta siis ütles täpselt? Et miks pole karu veel nagu kukutatud või umbes sellises stiilis? Ja karu antud kontekstis viitab siis Puhhile. Okei, aga nagu Blizzardi sugusele ettevõtte, kellel ikkagist väga palju nagu, kas siis öelda, finantsi tuleb Hiinast, siis see on ikka nagu korralik. Ja siin... Siin on päris väga lahtiselt ettevõttest. Päris mitu tasandit tegelikult. Ma kasutasin sõna väidetavalt sellepärast, et on üks mitmest kõlakast ütleb seda, et see pilt, sest nagu seda postitust ei eksisteeri hetkel. Seega me lähtume sellest, et eksisteerib ainult pilt sellest postitusest. Ja siis inimest väidab, et see pilt sellest postitusest on võltsitud. Ja selle eesmärgiks on siis luuagi selline olukord, kus Blizzard ei saa Hiina turule siseneda ja siis selleks nagu nii-öelda kätte maksuks selle eest, mis asi Diablo Immortal üldse on. See võiks päris lahe olla. See on nagu see it's morbing time level 3, et toome tõmmi kolmada korda kinda tagasi. See veits on morbimise aeg, jah. Ja siis sa põhimõtteliselt nagu läbi sotsmeedia survestad mingisugust riiki keelustama mingit videomängu. Võt see on tase, noh. See on tase. Kui see oleks muidugi nii-öelda legit teema, siis tekib küsimus, et kas see oligi nagu, kas see reaalselt keegi tahtis seda teha, seda postitust teha Diablo Immortal konto alt või siis nagu selle platformi halda ja lihtsalt unustus kogemata enda seda kontot kasutada. See on see, kuidas sulle Facebookis ununeb ära, et millise konto alt sa midagi laigid. Ja. Twitteris on päris mitu näidet sellest, mingid sellised konservatiivsed poliitikud esitavad mingi sellise väite ala, et Trump on suurepärane ja Barack Obama ei teinud mustanahalisteks midagi ja siis täpselt sama poliitik logib, kirjutab sinna alla, et mina olen mustanahaline mees ja ma olen selle väitega nõus, aga siis ta unustab välja logida. Ja sellised asjad on reaalselt juhtunud. Need on nii naljakad. Ja ei, selles mõttes, et elu on naljakas, kui lapsel naljakas. Ja siis see teine nendest kõlakatest on muidugi see, et mitte nii pöörane väidab, et Netis, ehk siis firma, kes vastutab Blizzardi mängude väljaandmisest Hiinas, saab või sai selle vea tõttu 3-aastase keelu Blizzardi mänge turustada. Mis olekski siis Blizzardi jaoks suur hoop kõik World of Warcraftid ja Hearthstoneid ja sellised asjad. Aga kas siis nagu põhimõtteliselt Blizzard pani või nagu Hiina valitsus siis pani? Ei, no nagu Hiina ikka, Hiina paneks keelu ja Blizzard, miks Blizzard peaks siis endal keelu panema? Ma ei tea, et nagu sa tahab koostaja partner, me ei tee suga enam tööd, siis aups tegelikult meil on teid vaja. Aga kuidas me nüüd need siia toome? Ja ühesõnaga sellised huvitavad juhtumid
ei no selles mõttes , et nagu antud kontekstis on see ainult huvitav ja mulle meeldib vahel näha , kuidas maailm põleb mm-hmm. ja Blizzard on üks nendest ettevõtetest , mida mulle meeldib näha põlemas . jah , aga varsti ei tohi see liiga palju põleda , sellepärast et siis kannatab Microsoft ja kannatab Gamepass , meie poolt palavalt armastatud teenus . see on kahe otsaga asi . no jaa , aga sul on nagu need on ikkagi selles mõttes niivõrd nagu eraldiseisvad , et jah , et lõpuks , kui nagu rahakott on üks , siis sinu jaoks on Blizzard . Seda küll , jah . et see , et lõpuks nagu ma ei tea , et noh , Microsoft peaks nagu väga palju mingisugust tööd tegema ja aastaid , enne kui sa hakkad Blizzardi ja Microsofti vahele võrdusmärki tõmbama mm-hmm. . et jah , selles mõttes , et see nagu mingis kontekstis oli hea , et Microsoft ära ostis blablabla teema , me oleme sellest nii palju jagunud , on ju , aga lõpuks ikkagist nagu Blizzard on iseenda sitas süüdi mm-hmm. Microsoft ei ole ju minu meelest veel ära ostnud . jaa , aga lihtsalt ongi selline tuleviku vaates . kauplevad hinda alla sihukeste tegevustega . ja iga kord , no siit tuleb veel paar miljardit lihtsalt allapoole . pärast tuleb teade , et Blizzard osteti 1 miljoni eest ära mm-hmm. . Blizzard anti tasuta pidid no, peale maksma , et no ütleme saad. Niimoodi , et see on see , et lihtsalt Blizzard on nii täis situtud , et seda paska seal ära rookida , siis tuleb päris palju seal Microsofti lobitööd teha . millal meil see Overwatch 2 ilmub meil ? rääkides Overwatch 2-st , siis see jõuab meieni oktoobris . issand jumal , miks te ei pane siia ? Igatahes Overwatch 2 ilmub või noh , jõuab varajases ligipääsus meieni tänavu sügisel mm-hmm. aga kui me oleme varasemalt mõelnud 4. oktoobril , kui me oleme varasemalt mõelnud , et mis saab esimesest Overwatchist ja mis õigustab Overwatch 2 olemasolu või noh , nagu nende mõlema olemasolu mm-hmm. Siis nüüd on meil vastus teada. Overwatch 1 kaob ära ja Overwatch 2 jääb alles . ehk siis põhimõtteliselt meil jääb ainult Overwatch 2 on olemas ainult . aga miks ta siis 2 on siis ? Meil jääb lihtsalt meil jääb ainult üks Overwatch , mis on Overwatch 2 . jah , mis võiks tegelikult olla lihtsalt siis Overwatch mm-hmm. . ei no kindlasti on mingi hetk hakkavad rebrandima seda , sellepärast et sul on nagu mis see nali oli , et nii ? Kui USA kui USA nii hea on , miks meil USB on et, et fuck , ma ei olnud seda kuulnud , oh my god . see oli lihtsalt nagu noh , mingi hetk hakkab nii palju segadust tekitama lihtsalt oi , sest tavaliselt ikka need läksid , et miks ei ole USA 2 , aga noh jah , arusaadav tõesti . Aga eks ta natukene alguses segadust tekitab , sest need põhimõtteliselt on samad mängud esmapilgul , aga siis sa hakkad vaatama , et Overwatch 2-l on 6 mängija asemel 5 ja mingid muud pudi-padi muudatused . 4 asemel 5 siis ju ? 6 . sul on , sul on ikka 6 mees kaaslast või noh , 6 inimest tiimis . Okei, ma ei mäleta seda . Neljased olid need mingid eri eventid tavaliselt või vähemalt . Ala mingi see Junkrat's Revenge või mis iganes see Halloween ajal oli , kus see seal , kus see wave-based tulistamine oli lihtsalt mm-hmm. aga jah . Sisu on ju selles mõttes on ju põhimõtteliselt Overwatch 1 sisu on ju ka Overwatch 2-s . jah , et nagu kõik samad kaardid lihtsalt teistsuguse valgusega natukene timmitud , aga eks näis , mis nad selle rebrandinguga teevad . Teoreetiliselt ju võiks panna mingi Overwatch Call on ja midagi siukest , et oleks nagu kuidagigi ilusam , sest siis lihtsalt inimesed ei hakka otsima , et ma tahaks esimest osa ka mängida ma siiamaani imestan , et nad ei ole Destiny 2 , noh , et Bungie ei ole Destiny 2 rebrandinud Mm-hmm. et jätkuvalt Destiny 2 . no miks peaks ? no ma ei tea , imelik on . minul on imelik , mina tahan uut nime . ma nõuan . aga mis meil veel siuksed on , kus meil enam nagu seda
järgmist episoodi. No, on... Destiny 2 on täiesti õigustatud, sest Destiny 1 ei ole kinni pandud. Pange kinni. Pange kinni, see pass. Et seal on lihtsalt saata see mingi, et nagu see Creed 2 ja siis sealt nagu sa hüppad nagu nende vahelt on ja siis siin tuleb Creed ja Creed Autosport ja mingid nagu... No, see on nagu... Rääksime, mis oli eelmine või üleeelmine episood, et sul on Call of Duty Modern Warfare ja Call of Duty 4 Modern Warfare ja Call of Duty Modern Warfare ja Modern Warfare 2 ja Modern Warfare 2, aga mitte see 2, vaid see teine 2. Battlefieldid. Call of Duty Modern Warfare 2, aga mitte järg Call of Duty 4 Modern Warfare, vaid järg Call of Duty Modern Warfareile. Battlefield 1, Battlefield 5, Battlefield 2040. Ja. Battlefield 2, 2042. Oi, jah. Ja siis siin siia lõppu ma olen visanud, ei tegelikult oota, see on väga hea üleminek taaskord. Ma olen ignoreerinud ideaalseid üleminekuid. Kui me juba oleme Blizzardi lainel, siis Blizzard tegi fantastilise otsuse, mis oli eelmisel aastal või millalgi, kui ta ütles, et hei, Vicarious Visions, teie, kes te tegite selle suurepärase Tony Hawk Pro Skater 1+2 mängu, liidame teid lihtsalt siia Blizzardisse, hakkate Diablo mängudele tuge osutama. Assetid tuunima. Ja siis Tony Hawk nüüd on ise avaldanud, et põhimõtteliselt tänu sellele on kindel, et Tony Hawk's Pro Skater 3+4 ei tule, kuigi see idee oli õhus. Ja siis peale seda, kui Activision ja Blizzard ja kogu see suur kogumik mõtles, et kõret, aga äkki teeks ikkagi selle. Peale seda, kui nad olid Vicarious ja pannud sinna juba Diablo tiimi ja siis nad mõtlesid, et kurat äkki teeks ja siis nad pidid väljaspoolt nagu enda stuudioid otsima mingeid inimesi ja arendajaid, et kes võibolla oleksid huvitatud ja siis said aru, et mitte keegi ei paku midagi, paku piisavalt head. Sul olid need arendajad olemas. Sa panid nad mujale, aga sa tahtsid teha järge sellele mängule, mida need arendajad juba olid teinud väga hästi. Yeah. Ja siis mõtled, fuck! Mis oleks õige lahendus? Küsime kelleltki teiselt. Mis oleks olnud kui? Mm-hmm. Ja. See on umbes nagu see vana armastus, et otsid kogu aeg midagi uut ja siis lõpuks saad aru, et tegelikult sul on see kogu aeg olemas olnud, aga tema on juba kellegi teise leidnud. Yeah. Sinu parim sõber. Sinu parim sõber, Diablo. Aga et nagu ma saan aru, siis 3+4 ei olnud töös kordagi. Ei arendusest see ei olnud, okay. Aga see oli nagu idee tasandil, et nad tahtsid teha seda minu mõnest. Sest 1+2 müüs ju väga hästi. No tõenäoliselt mitte piisavalt hästi Activision jaoks. No jah, mitte nii hästi, kui Diablo Immortal. Activision jaoks müüb Diablo Immortal. Mitte nii hästi, et õigustada Vicarious Visionsi eksistentsi. Kahju. On küll jah. 3-4 oleks väga tahtnud. Aga noh, jaoks me siis mängime originaale. Vestis ühe peal. Ja kahe peal. 3-4 olid juba seal. Ühe peal olid ka. Ühe peal olid ka, aga need olid portid. Originaalid on sul kahe peal. On nii pidi vä? Minust küll, jah. Ah, okei. Korrigeerige mind kommentaarides, kui ma praegu paskan. Lähme edasi pisikeste väiksemate nuppudega. Üks naljakas lugu, mis mulle silma jäi, oli see, et eksisteeris grupp, kes tahtis teha nii-öelda fansign. Mis ta on siis? Fännitoode koomiks raamat, ajakiri, Persona 5 kohta. Ja siis nad kogusid selle tarbeks $20,000, aga ühel hetkel selgus, et üks liige sealt grupist on selle raha ära kulutanud, valetanud selle kohta ja siis pumpanud selle põhimõtteliselt Genshin Impacti. Ai, vabandus, see oli mingi Kanadas, $27,000. Ehk siis 21,000 USA. Mis on päris rits?
on küll, jah. Mida sa seal selle mängus osta saad siukse raha eest? Ma ei... Vaifusid. Vaifusid tõenäoliselt, jah. Okay. Minu mõelest, kas sa otse ei saagi vist, seal on ka mingid nii-öelda lootboxi laadsed asjad. Uh-huh. Ja siis sealt võid saada 5-tähega vaifu, aga võid saada ka mingi 2-tähega rämps vaifu. Okay. Ja siis see tähendab, et seda vaifut sa ei taha, sa jätad selle vaifu maha ja ostad uue vaifu karbi. Oh, neid lootboxe küll, no. Ja siis ühel hetkel vaatad, et oi, $20,000. Õnneks see ei olnud minu raha. See oli mingi ühisrahastusega kogutud, aga ikkagi nagu päris pekkis situatsioon. Mm-hmm. Et nüüd nad üritavad kuidagigi selle asja vist siiski valmis teha, sest noh, suhteliselt kesine, kui sul on nagu plaan ja sinust... No mitte päris sinust sõltuvalt, kuigi natukene, sest see tüüp oli nende liige, aga ikkagi mitte päris sinust sõltuvalt on nagu see projekt Korstantse kirjutatud. Sten, sul oli plaan ja sul oli ka raha olemas selle ajaks. Ja nüüd sul on ainult plaan. Ja ka sõpru enam pole. Sul oli kõigepealt raha, ei tähenda, sul oli kõigepealt plaan, siis sul oli raha ja plaan ja nüüd sul on plaan. Ei, no sellest, et sul on see tiim ka ikkagi, kõigepealt sul on sõbrad, siis sul tuleb plaan, siis sul tuleb raha. Ja nüüd sa oled sõpradest ilma ja nüüd sa oled plaan. Aga oleneb, kelle vaata või inklist vaadata. No, see, kes kulutas, sellel olid sõbrad, plaan, siis oli raha ja nüüd pole mitte midagi. Nüüd on ainult vaifud. Nüüd on ainult vaifud järgi. It's a sad vaifu laifu. Sad vaifu laifu. No. Tervitame siin Toki Toki loosereid. Kuuleku uut episoodi. Oi... Chris Pratt ütles, et tema Super Mario hääl on midagi, mida pole mitte kunagi varem kuultud. Tõesti. Ja, ei taha kuulda. Ja. Ja siis internetis naljatati selle üle, et Pratt teeb vipsi. Mm. No. Hea kõnugil. Sonic Origins ilmus siin vahepeal, see on siis kollektsioon, mis sisaldab hästi paljusid klassikalisi siilsooniku mänge, 1, 2, 3 ja CD on siis 4 aine. Uh-huh. Ja kõiki neid. Üks selle arendaja on Headcanon, kes tegi ka Sonic Mania. Ja see arendaja ütleb, et nad ei ole selle kollektsiooniga absoluutselt rahul, aga sega sundis neid seda avaldama. Nojah, no kuna vist praegult on ju see nii-öelda mingi sooniku sünnipäeva kuu ka või midagi tükkest, et siis sega vist selle tarbeks tahtiski seda kiiruga saada. Et... Mis on nagu kurb, aga samas ka... mitte väga üllatav võttes arvesse sega lembust halbade otsuste suunas. Mm. Sega on alati firma andad, kes nagu suudab lihtsalt kogu aeg mingid ülidebiilseid otsuseid vastata. Ja eriti sooniku tiim. Nagu alati vaatav, et kas laseks sel korral hea sooniku mängu välja? Ei. Pigem ei. Pole nagu üldse meie see on omane. See teema, et kuskil koosajakul, aga milleks me laseme hea mängu välja, kui me saame lasta halva mängu välja, see müüb samamoodi. Tõsi, jah. See on põhimõtteliselt see kriitika viimaste aastate Pokemoni mängude suunas ka. Mm-hmm. Et miks näha vaeva, kui võib näha vähem vaeva ja saada täpselt sama tulemuse. Jah. Mm-hmm. Isegi parema. Isegi parema, jah. Sellepärast, et sa kulutad vähem. Just. Ja siis sellega seoses kinnitati ühtlasi ka seda, et Sonic 3 ja Knucklesi originaal soundtracki koostas Michael Jackson. Mm-hmm. Või noh, osad lood vähemalt. Uh-huh. Oli seotud muusika tegemisega, et sellest, seda vist varasemalt ei ole kordagi ametlikult kinnitatud. Seal oligi see, et seda nagu arvati või spekuleeriti. Et seal oli jah mingid vihjeid. Lõpuks öeldi välja. Oli selline avalik saladus vist. Uh-huh. Et kõik teadsid, aga tegelikult keegi ei teadnud.
Erinevad juulikuu mängud Games with Goldis ja PS Plus Essentialis saab vist välja öelda Xbox omad kohe kindlasti. Xboxil on Beasts of Maravilla Island, Relicta, Thrill Wheel of the Rails ja esimene Torchlight. Kõik juulikuus Xboxile jõudmas. See on huvitav, et Torchlight on jälle Games with Goldiga, sest mina selle mingi hetk võtsin Games with Goldist. Me ju räägime juba mingi Torchlight kolmest või? Või neljast või? Ei, kolm oli viimane. Kolm, jah. Et siis nagu väga, väga vana mäng. Jah. Et ta ei ole ju nagu suud, on mingi indikas ju. Jah. Aga samast oli täitsa hea. Mäleta, mängisin pool läbi koogis kunagi. See vist oli see teema, et vist esimesed Diablo loojad olid selle arendamisega kuidagi seotud. Jaa, no põhimõtteliselt jah, teise osa omad samamoodi, sest esimese omad teist ka. Ja PlayStation Plus Essentiali mänge pole ametlikult kinnitatud, aga lekitajaks on tüüp, kes on varasemalt pidevalt täkkesse tabanud. Tema ütleb, et Crash Bandicoot 4, The Dark Pictures, Man of Medan ja Arkagedon. Arkagedon. Mis asi see oli? No mingi arkaadimäng. Ma ei tea. Ootsin, et see on nagu midagi Karmagedoni sarnast. Oota, ma ütlesin kohe, mis ta on. Arkagedon. Nii, oota, ma näen korra siia. Steamis on Summer Sale, enne korra vihjasime, aga mis ta on siis 7. juulini oli või? 7. juulini, jah. 7. juulini, jah. Hästi palju erinevaid huvitavaid mänge. Saate minna õhinal Steami, mõelda, et oh, mida ma küll võtan ja siis avastad, et tegelikult ei ole nagu midagi võtta. Et nagu kõik on olemas juba. Ma tuhnesin ka seal ringi päris palju ja siis seal ka selgus, et need mängud, mis ma tegelikult oleks tahtnud võtta, need mul on juba täiesti ostetud juba. Et kõik siuksed igasugused go-up survival mängud. Näiteks sama, et see Raft on nüüd valmis lõpuks ja siis see oli seal soodukaga näiteks saadaval ja... Andri, sa võid alati osta Strange Brigade'i või... Zombie Army, jah. Tahtsin öelda Natsi Zombie Army. Sest tegelikult originaalis on ta Natsi Zombie Army. Kas ta algas teise või kolmandosa DLC-na? Sniper Elite'il. Teise. Mm. Et see triloogi nii-öelda ongi puhtalt see siuke teise osa mehaanika plus isegi kaardid vist on kõik teisest osast. Et siuke huvitav asi, mis kujunes välja täiesti eraldi seisvaks mänguks ja tegelikult on väga, väga hea mäng ka. Nii, kas ma näen siit? Okei, see mingi jura. Arkagedon is a cooperative multiplayer game that provides a mix of PV and PvP experiences that allows for all different speeds of play. No, näita mulle mingit pilti. Näitame pilti. Ah, jah, see on tuttav, okei. Mingit siuksed. Mingi kolmanda isiku vaatas. Näeb välja nagu Fortnite veits, kaugelt vaadatuna. Võt siis, siuksed asjad. Ja lõppu ka podcasti meilile laekus selline kena tore meelde tuletus, et tänavu sügisel toimub Game Wave Festival. See on see lätlaste mänguüritus. Mänguüritus, jah. Ärihariduse meelelahutusüritus mängutööstuse professionaalidele. Esmakordselt toimus edukalt 2021. aasta septembris Lätis, kus osales üle 270 osale 25 riigist. Ja tänavu toimub see Tallinnas. Eesti mänguarendajad said nüüd siin vist möödunud nädalal Tartus tegid ka väga-väga suure ürituse. See on nagu tuusam vaadata, kuidas need mänguarendajad on nüüd kivjalt lõpuks välja tulnud korralikult ja suhtavad oma vahel ja teevad asju koos. Äkki sa teevad seda ka Game Wave Festivalil, sest seal on 6 päeva, 3 nendest on pühendatud mängujämmile. Teatakse, et mängujämm on nüüd aksepteeritav termin. Kas me oleme kasutanud seda?
Game Jam. Me oleme Game Jam mängujämmi, ma küll ei tea, et ma oleks kuskil kasutanud. No nüüd on. Pressikas. Ära, ära sa neid lätlasi usu. Pressikas, mulle meeldib üks asi, mis pressiteates välja toodi, oli basseinipidu. Saadaval ainult korraldajatele, esinejatele, partneritele, äripileti omanikele ja basseinipeo pileti omanikele. Ja siis on, siin on, siin on spetsiifiliselt arusaadavalt, et suur osa meie kohapealsest publikust on soomlased ja eestlased, oleme taganud juurde pääsu saunale. Kuid mõeldes meie taanlastest osalejatele on saadaval ka vaiksem alapaari juures. Rooslased saavad hoida end jahetana basseinis ja lätlased lõõgastuda mullivannis. Lipud on pandud, et sa toid siin olla. Sa lähed sauna ukse taha näitad passi, kui sa oled lätlane. Ei, vabandust. Mullivann on seal teisel pool. See võtab ju kogu selle ürituse eesmärg ära, et nagu sotsialiseeru ja suhte teiste inimestega. See on umbes sama, et see nagu... Kui sa lähed vaata rahvusvahelise seltskonnaga laua taha, siis vaata, et nagu üle ühe vaata, et nagu kõik hakkasid suhtlema, või ei, lätlased on mullivannis. Andri, sa ei saa aru selles suhtes, et kuna ikkagi Eestis avastati juba esimene see afirõugete asi ka, et siis tulebki inimest teemal hoida. ma saadan pärast vastu neile, et jah, kuulge, me mainisime teid podcasti, siis panen selle timestampi selle, kus Allar räägib afirõugetest. See on kindlasti väga meelde. Osta pilet passu peale. Passu peale, jah. Mängu tšemme passu pidu. Oi, Jeesus Kristus. Ei, mis seal ikka? Oi, blin. Oh, Jeesus. Sellega sa uudised otsa. Horizoni telesarjast on natukene midagi tilgutatud ja väidetavalt on selle... nimeks Horizon 2074, mis tähendab, et tegevus toimub enne seda, mis seal mängus on. Ja peale seda, kus me hetkel oleme. Jah. Aga 3 aastat enne Cyberpunki. Just. Kui sa oleks valida, kas Horizoni maailm või Cyberpunki maailm, et kumma sa siis võtaksid tulevikuna? Tekib küsimus, et mis seal nagu vahepeal juhtus. Glitchid, jah, et sest nagu Cyberpunkis ma ei näita ühtegi seda robotloomaga pärast ülitel. Jah, aga saadagi, et need glitchid ongi nagu Cyberpunki poole peal vaata. Lihtsalt ei näe. Täpselt nagu sina oled ainuke mootorratturi terve linna peale. Võt siis. Skull and Bones tõenäoliselt kuulutatakse sel kuul välja. Ta on välja kuulutatud ju. Ei nagu ametlikult see, et millal see välja tuleb. Okei. Mängid ise on kuulutatud ammu välja. No jah, aga see on juba aastaid selline kahtlane. Taks Black Flagi selle peale mängida. 8. november väidetavalt. Okei. See on siis leke, mitte ametlik. Aga jah. Kõik igakord, kui tuleb meelda, et see on... Et see peab ilmuma tänu sellele lepingule Singapuri valitsusega, siis see on nii naljaks. Nagu ära tee lepinguid, millest... Never! Kui see ei ole 100% kindel endas. Eriti, kui see on nagu seotud mingi sellise haldusüksusega. Jah. Väljaspool sinu tegevusala. Kontrollruumi. Vaatsin seal või lugesin Jason Schreieri raamatus oli ka vist selles viimases lugu sellest pesapallimängijast, kes kohalikul osariigi tasandil laene võttis ja pärast kõrbes. Aha, kuidas nüüd seotud on? Noh, et sa nagu võtad valitsuselt ja siukselt teid lepinguid ja. Ja siis valitsus on pahane su peale ja bänni päras on nagu. Mida tegelikult ei olegi. Võt siis. Selline oli tänane saade. Mina ütlen siia lõppu, et kui te pole veel praegu te poisi hakkanud vaatama, siis palun tehke seda. Jah. Viimane episood supervõimetega inimeste orgiast väga meeldi ülendav. Lõpus, sest selle seriaali puhul on mul kogu aeg see teema olnud, et nagu, et millegi pärast sul on nagu olnud kohati sellised kohti, kus sa nagu saad näidata alasti keha, aga see on nagu mingil määral nagu sellise tabu olnud, aga samas sul näidatakse mingisugune, ma ei tea, pooleks lõigatud torsosid ja mingi lõhkevaid päid ja mingit sellised, et see on nagu okei, aga ilusad rinnad, nope.
me ei taha, aga siis seal sa lõpuks nagu nägid ära neid. Make it make sense. Jah. Lahe. Ma enne mainisin ka Andril, et mul on Twitterisse tekinud feedi aina rohkem ja rohkem The Boysi teemalisi postitusi mingil veidral põhjusel, et hakka või vaatama. Soovitan, päriselt. Jah, mulle räägitakse ka sellest ja kuidagi nagu seda The Boysi infot tuleb viimasel ajal uksest ja aknest. See on nagu kuidagi tuus, et on nagu tuleb järjest rohkem peavoolust Istanbulis. Ma näiteks nägin ka selliseid suurid The Boysi reklaame. Nägin ka poisse. Jah. Tänavalt oli täis lihtsalt poisse. Istanbuliga seoses hästi näljakas oli see, et su põhimõtteliselt hinnapildis olid ainult mehed. Ainult mehed või naisturistid. Mm-hmm. Et siuke kohaliku naissugu väga ei liikunud ringi. Aga tulles tagasi te poissi juurde, et kolmas hooaeg praegu, palju need episoodi on väljas? Viis vist või? Issun jumal, mina ei tea. Viis või kuus. Sa küsid... Nagu sa peaks teadma. Jah, minu käis küsimus. Luhes sama Twitterist vaata. Jah. Enne täpselt samamoodi Andri ütles, et kas see on koomiksiga väga sarnane? Siis mõtlesin, kus ma tean seda? Ma olen ainult koomiksid lugenud. Sa hakkasid rääkima sellest, et sa oled koomiksid lugenud. Siis ma mõtlesin selle pealt, okei, et äkki sa oled nagu otsinud seda. Ja siis ma tegelikult vaatasin ise need paraleelid ala mingi 15 minutiline YouTube video, kus ma pool vaatasin ära, et tegelikult ikka nagu suhteliselt sarnane on. Aga seal on nagu mingisugused siuksed ala, et mõni tegelane on tegelikkuses ala seriaalis näiteks naissoost, aga ta nagu esindab seda sama kuvandit, aga läbi selle, et on naine, siis on toodud sinna mingi muu level sisse näiteks ühele supervõimetega tegele selle meeldib tema rinda imeda. Või ala on nagu mingid siuksed asjad. Jah, hea kõrge küll. Kuus episoodi sinimaani. Ja nüüd esimesel juulil siis tuleb 7. Jep. Mm-hmm. Ja siis 8. juulil tuleb 8. Heakene küll, nüüd on lõppe, ärge unustage võtta osa loosist, kui te tahate Fire Emblem Warriors 3 Hopes mängu Nintendo Switchile, kirjutage alla kommentaaridesse lemmik Nintendo Switchi või lemmik Nintendo mäng. Jah, lemmik Nintendo mäng. Mm-hmm. Kas ma võin ka osa võtta? Leveli liikmed ei tohi osa võtta. Ja nende lähedased pereliikmed. Kus sa tead? Mitte ükski eestlane põhimõtteliselt ei tohi. Aga kaudsed pereliikmed. Ja lätlased ei tohi sauna minna. Ja see on mulli vannis, nad ei tohi saa kasutud elektroonilisi seadmeid. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau! Tšau!